Уопсайынан чөл турук, чөл диэн туох тылый диэн өйдөбүл баар дии. Бу хайаан даҕаны аргы испэт, табах таппат киһи диэн буолбатах. Чөл турук диэн сарсыарда ити сирэйгин суунаргыттан саҕалаан, ороҥҥун хомунаргыттан саҕалаан, чөл турукка киирэҥҥин чэбэрдик, ыраастык тутта-хапта сылдьаргыттан чөл турук дэнэр буолуохтаах диэн биһи өйдүүбүт. Оннуттан Манна кылгас эһиэхэ презентация көрдөрүөхпүн баҕарабын. Ол курдук Чөл Майа диэн бу биһиги аныгылыы эттэххэ хэштег диэн баар. Билигин чакка өйдөбүл. Туохха барытыгар холобура ити Инстаграмҥа буоллун, ханна эрэ статус таһааран бараҥҥын бу хэштеги хаһан баар туттарга кимиэхэ баҕар көҥүллүөн. Чөл Майа диэн. Ол эбэтэр биһиги майалар чөл олохтоох буолуохтаахпыт диэн. Бары чөл буолуохтаахпыт. Чөл туруктаах, өйдөөх-анаалаах буолуохтаахпыт диэн. Чөл олоҕу пропагандалааһын хайдах барыахтааҕый диэн. Күннэтэ холобура ити телевизорга, интернекка, ютубка, туохха барытыгар пиибэни табаҕа үрдээх үчүгэйдик рекламалыыллар. Оттон чөл олох рекламата, пропагандата суох кэриэтэ. Биирдиилээх спорт табаардарыгар көрүөххэ, биирдиилээх хамсааһыннарга көрүөххэ. Ол гынан баран бу күн бүгүн пиибэ, аргы, табах рекламата интернеккэ быдан баһыйар диэтим. Бу үрдээх үчүгэй минньигэс утах курдук көрдөрүллэр. Пиибэ. Үрдээх ырдык ыраас киһи киэһэ сылаатын таһаарара иһиэхтээх. Бу табаҕы кынньана таарыйа перекур диэн ааттаах баар. Үлэлии сылдьаҥҥычча перекурдуоххайын диэн. Бу аата перекур диэн табах эмиэ кынньана таарыйа табахтыаххайын. Ити өйдөбүллэ барыта сыыһа диэммин биһиги бу Майам тиийэ баар бааннардарга чөл олоҕу уопсайынан өрө тутуоххайын, маннык хамсааһыннары ити Биһиги аҕам саастаах дьоммут сибиэһэй салгыҥҥа хаамалларыттан аҕалаан, оҕолор оскуолаларга, десааттарга кытталларыттан аҕалаан, барытын маннык үчүгэй баҕайы дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөммүт, чөл олохтоох, чөл туруктаах буолуоххайын диэн пропаганданы күүскэ ыытыахтаахпыт диэн. Хас биирдии статуска да буоллун, хас биирдии киибээтин төлөпүөнүгэр да буоллун, күн ахсын чөл олох туһунан кэпсии сылдьыахтаах, кэлэр кэнчээри ыччаттарбытыгар өйдөтүү үлэтин ыыта сылдьыахтаах диэн.